Kan mangkana nyaman alakè rèng Madhurâ nèko. Palèng nyaman alakè rèng Madhurâ. Bâlânjhâ la'-ngala' dhibi'. Lo jhât-jhât sè binè' sè alako. Iyâ, la'-ngala' dhibi', lo jhât-jhât pèssè dhibi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, kong-langkong guru kita bersama, Hadratal Mukarram Kiai Haji Ali Subki, sè malar moghâ beliau terros sehat, lanjhâng omor, bân malar moghâ talatèn abimbing ommat. Sadhâjâ para kiai, para ustad, para ghuru sè akompol è majlis mobarok ka'dinto, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan Waru, yang terhormat Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, yang terhormat Ibu Kepala Desa, inggih, Ibu Hajjah Siti Aminah, dan juga Bapak Haji Umar Nasim Purnomo beserta sadhâjâ aparaturèpon. Tuan rumah sè ngonjhâng ghulâ, bânnè nèka, pon. Carana ngonjhâng, ghulâ ghi' ta' toman mangghi orèng ajhâ ngonjhâng ghâ' panèka. Haji Arba'in, Lukmanul Hakim, bânnè. Ta' langkong nyo'on bisana. Alè' Pa' Kalèbun ta' kalowar mon bânnè sampèyan. Jâ'. Bur-lebur pelengngen, ghuru. Coma ngara sambi ngocol mandhina, pada hari itu, è bâktona beliau ngonjhâng, pas bâdâ pangajiân ka Tamburu Lao' ponapa ka Tobâi, ka'ènto pas digagalkan. Akhirnya pas bisa mungkin ka'dinto. Kalerressan menggagalkan, beliau hadir. Saktè pon. Saktè. Sè bhâdhân kaulâ hormati sadhâjâ warga, sadhâjâ masyarakat Dhisa Tampojung Ghuwa, èngghi. Ghân nyamana bhâi ampon pas dhâddhi mandhi. Jâ' Ghuwa kènè. Sè malar moghâ sadhâjâna sehat, lanjhâng omor, rezekkina dilimpahkan oleh Allah sè halal barokah, to-potona dhâddhi orèng molja. Pon. To the point. Tokang sarang alè ta' pot-rèpot. Ondhem, pon. Nèser. Para rabu, bâdâ sèttong dialog luar biasa dhimèn. Ada orang mengkritik kepemimpinan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah. Beliau Ali juga. Jadi, kepemimpinan Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajhahu. Adhâbu sapanèka, "Aponapa ketika kepemimpinan Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, ka'dinto situasi masyarakat cenderung lebih kondusif ketimbang kepemimpinan panjhennengngan?" Apa kata Sayyidina Ali? Kepemimpinanna Abu Bakar ma' ta' kondusif, ma' ta' saè, dâjâ ra'yatta Umar, Utsman, engko'. Kepemimpinan Umar ma' ta' saè, jhâ' rèng ra'yatta Utsman, engko'. Kepemimpinan Utsman ma' ta' saè, jhâ' ra'yatta engko'. San engko' mimpin, pas ra'yatta bâ'na. Sehingga beliau ka'dinto andi' prinsip sè kantos mangkèn ka'dinto parlo tegghu'i, malè ta' la'-nyala'aghi malolo. Ponapa? Salahul ummah bi salahil a'immah, wa salahul a'immah bi salahil ummah. Rakyat itu bisa baik jika punya pemimpin baik. Tapi pemimpinnya bisa baik kalau punya rakyat baik. Jadi panjhennengngan, maaf, mengkritik kebijakan pemerintah ka'dinto, saè ta' ponapa, kèng jhâ' kritik. Rakyat teppa-teppa. Pasèra yang tidak punya kesalahan, pasti punya kesalahan. Bahkan Sayyidina Abu Bakar ketika beliau ka'dinto para rabu dimandat menjadi khalifah, beliau adhâbu, "Tegur saya, ghuy peddhâng, mon ghuy saya ini salah." Artinya memahami, pasti dâ' budi ta' kèra pas cocok kabbhi. Napa polè pas mimpin sè Tampojung Gowa. Bârâmpa ra'yatta Tampojung Gowa? La pèkkèr ampon. Dhâddhi mon bâdâ sekian ribu, katakanlah 2000 sekian, umpama, berarti bhâkal aperranga bân otek 2000 sekian. Dhu jhâ' bân binè kadhâng la ta' patè sèpa'. Bân ana' kadhâng la ta' patè sèpa'. Pas masèpa' bân rèng sè Tampojung Gowa. Berrâ'. Nèka ghân sadhisa. Pak Camat, sakecamatan. Bupati, sakabupaten. Presiden, ghânèka pon, ta' lem bhender. Jhâ' se-Indonesia. Lerres napa bhunten? Kong-langkong bâdâ nèka. Sè tadâ' bisa bâdâ. Sè bâdâ bisa tadâ'. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto sering kali menelan mentah-mentah informasi yang ada di medsos. Padahal belum tentu itu benar. Kadhâng bân dâri pihak-pihak sebelah pajhât èdor-sodorraghi malè ta' patè saè. Kaulâ bân ajunan, apa arèya? Mangkana nga' tokang syuting. Bahaya nè. Anè, Ka'. Èngghi. Torè, mon ta' parcajâ. Nèka marèna pidato kaulâ durasinya katakanlah 45 menit atau sampai 1 jam, mon dâpa'. Nèka dhâggi', Mas. Yâ share ka YouTube. Ma'lè bânnya' sè nyongngo' nyarè bahasa kaulâ sè bâk cor-taloccor. Sè bâk kèrana laris manis bânnya' orèng nyongngo', potong, Pak. Dhâggi' ka sakalimatta sè tampilkaghi kadâ', sè durasinya hanya sekian detik itu. Dhinèng orèng sè ngabâs tidak melihat, tidak menonton penuh dari ceramah pertama sampai terakhir. Ghun ghânèka, itu dibuat kesimpulan. Lobâr, Pak. Lerres napa bhunten? Sampèyan sengka sè nyongngo'a pidato dâri adâ' sampè' ka budi. Sajjhâm. Paghun ngala' tampilna sè sakonè' ghânèka. Hati-hatilah, wahai tukang syuting. Nèka mon pas dhâddhi tokar, ghi gara-gara nèka. Nèka bânnya' sè nyongngo'. Sandhâ bânnya' sè nyongngo', dolar maso'. Ah, demikian. Mangkèn nèka tokang syuting kabbhi, mon. Mon nèka kan resmi. Nèka kan resmi. Nèka sè bâbâ sanggup bânnè tokang syuting. Jhâ' ghuru la nyuting ghulâ. Ah, Nèka para rabu. Nèka, maaf, maaf, ghi. Nèka, maaf, maaf. Saporana ghi, ta' ponapa ghulâ mator, ghi? Pèlèyan kalèbun la marè. Lerres? Ampon la marè. Mandhâr terros aman. Alhamdulillah, Pamekasan aman. Dhâr terros aman. Sakejjhâ' aghi' nè para' pèlèyan polè. Bânnya' fitna dâ' budi. Sènga' jhâ' no'-ghâllu-no' bungkol. Rajâ dhusa sènga'. Rajâ dhusa sènga'. Penyebarnya ghu-lagghu. Potton kadâ' jhâ' la-pola. Nèko marèna dâ' budi panèka. Kènèserrèn, terutama du-ngaddu ulama. Sènga' ngastètè, bânnya' ngastètèna. Dhâbuna kèyaè kadhi ponapa, Kè Ali, ghi, Bun? Kè Ali Suki. Pèntaè du'a. Jhâ' du-addu. Conto, Sayyidina Ali ka'dinto kadhâng berseberangan pendapatnya sareng sapopona, Abdullah ibni Abbas. Sampèyan jhâ' ro'-noro', ghuru rèng dâlem. Kita nè kan rèng lowar. Dhâddhi, ompama è dâlem pèlèyan-pèlèyan, masyayikh ta' padâ pèlèna, jhâ' ro'-noro', rèng dâlem, ghuru. Ghulâ bân sampèyan rèng lowar la du'aaghi bhâi dhâr padâ aman, dhâr padâ saè. Siapapun yang terpilih, mandhâr moghâ parèngna amanah. Begitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke. Nèka yang perlu diperhatikan. Jadi, ya ta' langkong jhâ' rèng nèka bânnè haul. Nèka bânnè parkabinan. Abhânta masalah kepemimpinan. Ghi kodhu nga' nèka mon pidatona, mon ta' nèng obâ. Ya, masa' ghulâ wah nyarèta orèng akabin, kan bânnè kennengnga. Orèng matè panèka. Pertanyaanna malaèkat, "Nga' nèka, nga' panèka, nga' panèka." Judulla salameddhân palantikan. Kan jhâu. Dhâddhi, usaha bahasa tentang masalah kepemimpinan. Kènto sèttong sè bâdâ Pak Abdin. Nomor dua. Ulama dan pemerintah itu tidak akan pernah bisa dipisah sampai kapanpun. Karena dua ka'dinto adalah dua saudara kembar. Pasèra sè adhâbu? Al-Imam Al-Ghazali. "Ad-dinu wal mulku tau'aman." Agama dan kekuasaan itu adalah dua saudara kembar. "Ad-dinu aslun." Agama itu adalah dasar. "Wal mulku harisun." Pemerintahnya ini yang akan menjaga. "Fama la asla lahu famahdum." Mènabi kèyaèna ka'dinto para rabu tidak menjalankan tugasnya, dhâsar ka'dinto la ta' kowat, famahdum, ancor nèka, burduk. "Wa ma la harisa lahu," mon tadâ' sè ajâgâ aghâma, kèyaè tadâ' sè ajâgâ, ulama tadâ' sè ajâgâ, "fadha'i'un," maka akan sia-sia. Ada satu dialog dulu pernah diungkap oleh salah satu anggota DPR RI. Beliau wafat ketika Muktamar NU. Gus Yus, Jember. Apa kata beliau? Ada sejarah. Kè Wahab Hasbullah ka'dinto salah satu perintis Nahdlatul Ulama. Ka'dinto jhâ' pon pernah ètegghur bân tarètanna. Torèna sampèyan jhâ' terjunan ka politik, morok bhâi nèng è pondhuk, jâgâ pondhuk nèka ma' la terjun ka politik bhâi. Kè Wahab Hasbullah ka'dinto jhâ' pon pas menjawab. Apa jawaban beliau? Bâ'na jârèya bisa morok karena barokana politik. Jhâ' sakènga politik rè ta' stabil, makè morok ta' èbâghi. Nèka mangkèn nèka, pangajiân mangkèn panèka aman. Aduh, sèrè sè rok-ngèrok, jhâ' ghuru bâdâ kabbhi. Kapolsek bâdâ, sapa rok-ngèrok, ah? Èngghi napa bhunten? Èngghi. Di Polri bâdâ, TNI bâdâ. Pak Camat salakowan bâdâ. Nang dâ' napa ko' roko'an. Lerres napa bhunten? Apa èngghi? Coba, kadhi ponapa orèng Sunni morok è Mekkah? Malarat. Abuya Said Ahmad, Syekh Muhammad, mangkèn ka'dinto bâk tako' moroka. Karena bân pamarènta malolo èlat-oladhi ka'dinto. Malarat. Indonesia saè, saè. Indonesia aman, aman. Dâri aman makè Covid bânnya' pangajiân. Pelengngen makè Pak Polisi. Jhâ' soro amaskeran sabâ' è lè'èr. Sè pentèng la bâdâ kok. Èngghi kan? Apa sè pentèng bâdâ. Mon ètanya'aghi, ta' ngangghuy masker, apa nèka? Madhurâ dilawan. Sè bâk la helm menurut kene. Èngghi. Iyâ, mbak bân polisi. Kok ndak pakai helm? Saporana, Pak, ghulâ kèng ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan. Allah, dilarang kencing di sini, ngerset ke di sana. Jadi, kan la jhâ' rèng ghulâ kèya nga' nèka kèya, sampèyan ghi' la padâ nga' nèka. Jadi, repot. Dari aman-aman. Berjalan, haflatul imtihan, ajhâlân. Bu nyèbu, ajhâlân. Tos nyatot, ajhâlân. Ada masalah. Dari aman, nah. Laporan. Ada. Saè, saè. Iki korang napa, sampèyan? Torè dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto. Odi'â ka'emma. Sè lebbi aman bân Indonesia. È Timur Tengah mangkèn, bânnya' ta' aman. Indonesia, nyaman. Nang-tennang. Alhamdulillah. Ya, parkara ada kekurangan sana sini, kèto la biyasa, nyaman bâdâ nèng è dhunnya. Orèng odi' nèng è dhunnya nè tadâ' sè nyaman. Nyaman nèka can rèng Jhâbâ sawang-sinawang, namong bâdâ è matana orèng. Sampèyan mau nèka nè, dhâghâng. Nyaman ta' ya mon di' ghudhâng ta' ya. Kojhâ'ân. Ghâruwa wah mèkkèr. Iyâ. Setoran. Laghi' mellèya rèya, pellengngen. Bâdâ rèng ngabâs toko, arowa andi' toko, kojhâ' nyaman andi' toko. Wah ngoca', "Iyâ, kor ta' sales dâteng kabbhi." Mon dâteng kabbhi. Lerres iki. Panjhennengngan ma' ngoca', "Dhâddhi kèyaè nyaman, ya bâdâ nya' rèng acabis, kok." Pengumuman. Pengumuman. Tèghâl mellè anu kan nyamana jur-jujuran, mellè dhâr-sadhâran, Pak. Kaulâ selama resmi dhâddhi kèyaè, kaulâ. Selama resmi dhâddhi kèyaè, alhamdulillah, ghi' ta' toman katamoyan pas nèka. Ta' langkong kèyaè ka'dinto tasakkuran abdhina ta' kahajat. Wah, nyambi pèssè, Om. Ghi' ta' toman. Mon rèng nyambi masalah, bhânar. Terro ngatorana panjhennengngan, bulân ponapa? Bulân Dzulqa'dah. Ta' bisa, Pak. Apa nadhâr nèka, ghi? Nadhâr nèka. Sapa ta' ènter sampèyan kan tao ka hokomma nadhâr. Dhâddhi ghulâ èbâdâi. Bhender. Nadhâr nèka. Ijâ rèng bâkto nadhâr ta' dâ' bâlâ. Nadhâr napa sampèyan? Ponakan, bân bâdâ rèng mènta burung malolo. Ghulâ pas asompa, Pak. Billahi. Bân kor ongghu bâdâ rèng alamar, pas dhâddhi, Bing. Kok ngonjhângaghi Muslim? Ta' la katemmowan ka ghulâ. Nèka masalah palèng kecil nèka. Laèn sè èn-laèn. Dhâddhi, tadâ' sè nyaman. Bilâ sè nyaman? Ghu'-lagghu', "Inda awwali qadamin yadha'uha fil jannah." Mon la sokona ampon nyeddhing ka sowarghâ, buru nyaman. Mon ghi' bâdâ neng tampojung ghuwâ, ta' kèra bâdâ nyaman. Sè saè kadhi ponapa? Duwâ', narèma ka paparèng Allah. Duwâ', payakin jhâ' bâdâ'â pètolong Allah, la buru nyaman. Orèng nè sè pas sek-sekkan mon ta' narèma. Èngghi. Tarèma. Yâ bâdâ remma mon jhâ' la anu, ghuru. Mon jhâ' la ta' bisa. Enggak, dân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto. Mau apa? Mangkat rèpot jhâ' èrèyan ka pangkaddhâ orèng. Malè ta' sek-sek sampèyan. Ta' tentu. Ghulâ èrè ka beliau nèko, Bu. Jhâ' ghi' buru aparèng onèng. Insyaallah. Pas ghulâ malolo sè èpojhi. Andi' dhibi' èlang. Èlang, padahal dân ghulâ ta' nyapo' saparapat, ten. Ta' nyapo' saparapat. Kèng alhamdulillah padâ salèng dukung. Saè panèka, saè. Dhâddhi, bi' dân ghulâ du'aaghi beliau malar moghâ terros sukses pendidikan-pendidikan sè bâdâ è man-ka'dimman, sè dirintis bân beliau, bân beliau malar moghâ sehat lanjhâng omor. Dân ghulâ marè du'aaghi, Bu. Mon saling mendukung apa nèka? Saè. Masyarakat malè ta' posang. Lerres napa bhunten? Nah, ka'dinto. Èngghun pamator, Bapak Haji Umar Nasim Purnomo nèka tanangnga dâ'-pandâ', palèng lè padâ bi' dhi' ghulâ. Nèka ta' pas langsung andi' kasaktèyan, sret. Ka tampojung ghuwâ bun bârâ', sret. Ta' bisa, kan? Dâ'-pandâ'. Torè kerja sama. Kerja sama. Bâdâ ta' sasuwai ompama kaputusan-kaputusan, kebijakan-kebijakan, ka'dinto jhâ' kalowar. Mator, Pak. Enten ta' kèra pokol. Biyasa. Mator, pasèpa. Kèng ghun ta' langkong. Jhâ' malolo aberri'ân masalah mènabi ta' andi' jalan keluar dari masalah. Ka'dinto. Sè ghâdhuwân madrasah, kan. Èkritik malolo sareng panjhennengngan. Madrasah nè jhubâ' ghâllu, ghi. Kènto pon copè' ghâllu. Ah, iyâ. Pas molè. Lah ghânèka jhâ' èdingngaghi ghânèka. Mon ghun aberri' tao malolo, tapè ta' nyombhâng semmèn kan maghi sèttonga. Kan bâjâna sini, madrasah itu coba ghâllu, ghi. Ka'dinto ngèrèng bangun, ka'dinto semmèn dâri abdhina, 100 sak. Ghâghâ ghânèka. Kèyaèna pas adhâbu, "Bukar." Sanèka. Iyâ, mon ghun aberri' masalah malolo, tapè ta' aberri' jalan keluar dari masalah. Pon apa? Èngghi napa bhunten? Èngghi. Oh, nèka pangajiân bâk rèpot nèka, usaha lèng-lèngan kaulâ. Cok, kassa, kassa, kassa. Wah, kemma sè abâs, yâ. Pangajiân palèng berrâ' mangkèn nèka. Nèka jhâ' bâdâ korsè sè sanèka, kok. Molaè padâ ngabâs, èngghi. Èngghi rèpot. Pon. Dhâddhi torè kerja sama. Nèka bakal padâ wong nèka astana otabâ tanangnga ka'ènto. Dâ'-pandâ' tidak bisa kaangghuy menjangkau, ngèrèng diusulkan bâ' kadhi ponapa, ngèrèng mator selesai. Ka'dinto polana perjalanannya 5 tahun ke depan, apa 6 tahun, apa 5 tahun ke depan. Nah, ta' ongghuwân. Sèra ajunan sè neggu', bân. Pajellas, kè. San la ojhân mah pas ta' ngako ajunan, gitu. Lanjut, mon sè can ta' kaojhânan. Can sè kaojhânan padâ mèkkèr, ghuru la manjheng kabbhi, ghuru. Pon, sakonè' aghi', ghi? Èngghi, ma' tempo marè. Torè ocol mèyan. Mèyan anu. Ghânèka la nyolodur. Apa ghânèka makè aèng mabecca ghânèka. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè èarep dâri dhisa Tampojung Gua, sè èarep dâri Pamekasan, sè èarep dâri Indonesia, ka'dinto salamet. Betul? Mandhâr èpasalamedhâ. Èjhâuwaghi dâri musibah, jhâuwaghi dâri bâlâi. Kèng amin malolo ta' cokop. Kodhu kerja sama. Kalèbunna kerja sama, Pak Camat, Pak Bupati, kerja sama. Kadhi ponapa? Nèka, pèrengngaghi. Dan kaulâ terro madhâpa' dhâbuna Imam Al-Qurtubi di dalam Al-Jami' li Ahkamil Quran. Beliau adhâbu, è juz 4 mènabi ta' kalèpa. 49, halaman 49, mon sè cètakna dhâ-padâ. "Kullu baldatin fiha arba'atun fa ahluha ma'sumuna minal bala." Setiap tempat, kaulâ ma'nana tempat bhâi. Setiap tempat, nèka negara bhâjâna. Setiap tempat, jhâ' mangkèn kalèbunan. Setiap tempat yang di situ masyarakatnya ada empat menjalankan fungsinya, fa ahluha ma'sumuna minal bala, maka seluruh penduduknya dijamin selamat, dilindungi dari musibah. Kor empa' ka'dinto menjalankan tugas masing-masing. Satu, imamun adilun, imam yang adil. Adil nèka bânnè pas kodhu padâ. Laèn, lho. Adil nèka bânnè kodhu padâ. Andi' ana' pa'-empa', omorra ta' padâ. Pas kemudian sèttong nè mellèyaghi sepeda motor, sè bâji' pas mellèyaghi sepeda motor kèya, ghuru ta' adil nyam. Bânnè pas kodhu padâ. Adil nèka artèna bijak. Dhâddhi, bapa' kalèbun nèka kodhu bijak. Bânnè pas adil kodhu padâ. Mon na'-kana' santrè malanggar, èpamanjheng, èpètep ka bârâ', kadhâng èpètep ka tèmor, mon panas parappa'na bâdâ tèmor. Sala èpangajhi Qur'an ghi' èpètep ka panassa. Sènga' mon ustad jhâ' pètep ka tèmor. Pakowa mon pas ustad, mon èpètep ka tèmor polana malanggar, jhâ' padâ'aghi bân santrè bân ustad. Bhidhâ. Sabâb ustad ghuru ghân èpanggil bhâi ampon ghâgghâr atèna. Mon na'-kana' èpanggil malolo, bâ, ènyè-kènyè makè kèyaèna. Èngghi? Dhâddhi bâdâ kennengnganna. Siapa yang tahu? Biarkanlah beliau-beliau yang tahu. Bagaimana cara menindak, itu imam yang adil. Bagaimana cara memberi, kita tidak usah ikut-ikut. Yo, mon merasa kami ta' mèlo, ya biasa. Biasa. Ma' dhâddhi pa' kalèbun. Torè, kaulâ mator ka sampèyan, jur-jujuran bhâi. Èngghi. Nabi Muhammad nèka ajhânjhi aberri'na syafaat ka ommatta. Betul? Itu tanpa tebang pilih loh, semuanya pasti akan mendapatkan syafaat. Bener? Kèng kaulâ matora. Sèra sè pèlè kadâ'. Napa langsung bân-dulembân mèlo kabbhi? Bâ, antriyan, ghi. Antriyan. Sèra sè mèlo kaadâ' syafaat nèka? Iyâ sè adhukung. Bâdâ hadis sè adhukung Nabi Muhammad. Bâdâ. Sahih hadis. "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Kan dhukungan. Palèng otamana orèng ghu'-lagghu' nèng arè kiyamat, orèng sè bânnya' maca shalawat ka sèngko'. Kan adhukung berarti. Betul? Yâ, è kamma bhâi mon la sanèka, mon. Èngghi. La biyasa, ta' osa dung-grundung, bhunten. Yâ, kan mon sè ngoca'è, yâ, mudhiyân kan sanèka. Yâ, mon sè adhukung, yâ, ngadhâ'. Yâ, jhâ' rèng sè maca shalawat sè bânnya', tandhâ kaadâ'. Yâ, mon ghun shalawat cokop è sholat, mudhi antrèyan. Paham, paham, paham panjhennengngan? Maso' akal napa bhunten? Yâ, jhâ' rèng mon Nabi Muhammad bukan materi. Kan Nabi Muhammad bukan hanya ucapan, tapi membaca sholawat. Itu dipangghi bân Nabi Muhammad. Sèra sè lebur maca sholawat, sèra sè bhâjheng maca sholawat. Ghânèka sè pondhut kaadâ' ghu'-lagghu' nèng akhèr. Madâ' apa engko' rè, wong? Yâ, sambi tanya'aghi. Ri'-bâri'ân ngadhâ' apa mudhi? Yâ, mon cè' mudhi napa polè ngoca'è? Yâ, manaran, yâ. Yâ, jhâ' rèng antri, mudhiyân. Sana para ambuwâ, buru bâdâ dâpa'. Yâ, biyasa. Lerres, ghi? Ghi tèghâl mon bi' ghulâ èpajellas, èpajhârna. Ghulâ mon abhâsa du-ngandhu semmo', maaf, ghi, ampo ta' ngartè. Dhâddhi pas la-ghâlâ sè nèka lèka ngartè. Èngghi? Mon sè nèka, lengan tang mèsem rèng-orèng. Ma' iyâ engko'. Kènè bânnè ghun tampo jungguwâ malolo, iman ka'emman sè nèka. Èngghi. Oh, èngghi. Yâ, makè ka Allah, sè cè' semma'an, dhu ta' mèlo kaadâ', èngghi. Ayo. Laènna tèdung, sholat tahajjud. Laènna tèdung, ngajhi Qur'an. Bâh, mèlo kaadâ' informasi. Yâ, mon laènna tèdung noro' tèdung, yâ ta' mèlo. Palèng ghuna mèmpè, mon ta' ètompa' ap-sa'ap. Kan ta' kèco'an dâri kèyaè nga' nèka. Laènna sarèn kèyaè jhâ'. Maos kètab, maos Qur'an. Sapa nèka? Yâ ampo mèlo kaadâ'. Jhâ' cè' semma'an. Yâ sè semma'. Yâ min. Mon la sanèka, mon la ta' osa nya'-bânnya' anu karowana. Wah, ngoca' ta' adil, yâ. Jhâ' engko' ra'yat, Cang. Yo, neng, neng. Pon, paham, ghi? Ampon. Pajhât la sunnatullah nga' nèka, pon. La ta' bisa, pon. Pon, sanèka. Yâ kan, sè palèng berrâ' nèka ka kèyaè napa? Ta' langkong, ta' langkong. Kèyaè nè palèng ngastètè ka sopir. Makè bupati palèng ngastètè ka sopir, makè kalèbun palèng ngastètè ka sopir. Polana dhâng-kadhâng marè atokar bân bu nyai, kor kadhâng adhâ-kandhâ'ân bân sopir kadhâng. Dhâddhi mon terro tao ka rahasiana, anu, tanya ka sopir. Kan malarat. Oh, mon sopir tao jhâ' èaterraghi ka ka'emma'an, kor tao. Dhâddhi ghulâ palèng tako' ka sopir. Èngghi mon nèka, nèka dhâng-kadhâng. Nèka sè cè' segghut tao. Carana abhânta ghulâ, abhânta napa? Sè nèka, anapa? Orang terdekat. Mangkana rèng wali nèka kan orang terdekat. Orèng walina Allah nèka orang terdekat. Mangkana pas sampè' pengumuman Allah, "Sapa'a bhâi sè amoso ka tang kakasè, sapa'a bhâi sè amoso ka tang wali, engko' ngèdinin kalabân perrangin, perrangna." Coba. Tapè jhughân rèng wali nè bânnè nyaman. Orèng sè semma' ka Allah nèka bânnè nyaman. Ponapa? Allah cè' tambhuru'na mon pas sampè' berpaling daripada Allah, karena dia dekat. Enga' sampèyan, andi' binè, èkacintai bân sampèyan. Nèng-onèng pas atolè ka rèng laèn. Popo bân sampèyan. Sèngghâ orèng dicintai Allah ka'dinto, bânnè pas cè' nyamana, po-ampo rajâ musibana. "Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu." Bilâ Allah cinta ka sèttong kabulâ, Allah nguji dâ' ka panèka. Èuji molo ta' lem ambu. Kan rèng wali-wali sanèka. Apa jhâ' Nabi Muhammad ta' èpaambu sè ujian. Molaè ghi' kènè', ujian, ujian. Kenapa? Karena Nabi Muhammad orang paling terdekat kepada Allah. Allah nèko pacemburu. Hadis ghânèka, "La yaghar, lam, la yaghar, yagharu," tamburuwân. Dhâddhi kan tang mau berpaling, seltè', Pak. Ter, bherri' musibah, enga' polè ka Allah. Mon ghulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng kan ètoron. La pas ètoron. Bhâjâng ta' abhâjâng, jhân lempo, wah. Bâ jhân lempo. Makè la ta' patè ngastètè nèng halal haram. Jhân bâdâ informasi haram nè' sakonè'. La makè ta' ngastètè, la jhân lempo. Ghering ta' ghering. La ghuru, saporana, bânnè kèng pasalamet ghuru. Padâ bân sapè bulân Dzulhijjah. Èpo-lempo, kèng ghu'-lagghu'. Èbelli ghu'-lagghu'. Dhâddhi, sampèyan ètegghur, ompama, lako nga' nèka ètegghur, langsung bâdâ musibah. Sokkorè, Allah kèng cè' sayangnga ka bâ'na. Sèngghâ bâdâ dhâbu dhâri hadis qudsi, "Engko' rèya semma' ka orèngnga sè atèna ancor ghârâ-ghârâ sèngko'." Sabâb mon orèng ka'dinto atèna ancor, orèng nèka mon sossa, langsung abâli ka Allah. Kèng mon senneng malolo, nya' kabânnya'an, ta' patè èmot dâ' ka ajunanèpon Allah. Èngghi. Pana. Acora' èocol kabbhi. Ghi' buru la ojhân èocol kabbhi anga', wah. Kan sèrè, Ji. Tan kèng ngonjhâng aku, Ji. Enten, enten ma' cè' sèpa'an nèka anu. Ceppet terro kok sè tèko. Nah, ètegghu' dhibi', pon. Si, arè, mon ta' kèng hebat tokang sarang. Èrasanè bân ghulâ, tako' èrasanè malolo, èlaonè. Arè, laon dempon, ya. Hebat, masyaallah. Mat hebat, kan. Ghi' buru èrasanè ojhân panas, Pak. Èrasanè, anu, sulap. Nah, anu, nyawa hebat, oh, ghulâ. Sakemmen, napa kèng sasongko'an Ansor nèka, napa? Nah, Masya Allah, dhâddhi nèka, ya Allah. Ta' sorona alèntèng malolo molaè ghellâ'. Alèntèng, alèntèng, ngabâs ka attas. Pengumuman, pengumuman. Onjhâng, onjhâng, mon bâdâ parlo. Sèpa' nèka, anu, coran bâk, anu. Dhâddhi, ngaramone co-koco tako' ojhân, santa'è panas, Mas. Iya. Tako' panas, toronin ondhem, Mas. Enten. Enten marèn cabis nembun. Kamma compon, sampeyan. Kan? Ya, marèn, marèn. Ya, makè kèyaè, tako' mè' tapentaè, kru, nèng. Kodhu, mon è Madhurâ nèka dhâddhi kèyaè bânnè ghun soro morok malolo, ghenna' bânnè eng-aèng. Soro paghi. Sè duwâ'. La ta' tao ka sè duwâ'na. Jhâ' rèng-rèng sabârâng. Allah, pon. La molèya, Pak, la. Dâmma, Bu'. Wah, ana' nangès, ya Allah. Dâr nangès kabbhi, lè tadâ' kabbhi. Apa? Aduh, lebur. Padâ bân sè ngonjhâng. Hello. On. Sè nomer duwâ', nomer tello' èpapolonga. Wa alimun ala sabilil huda, wa masyayikhu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mon lè imam la adil, kènga'è. Sè lem-alem malolo jhekjhek è jhâlân aghâma, syarat sè nomer duwâ', syarat sè nomer tello', ru-ghuruna, kèyaèna, telaten, tidak pernah putus asa untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Corè. Ghi' buru bhâdhân kaulâ sareng ajunan èparèngè conto tèngghi, Pak, ghi? Napa mangkèn? Corè kita ètemmo jodoh. Tè-ghâtè rèng kantona. È Bhângkalan, ajunan rèng Tampojung Gua mungkin tidak kenal siapa Ki Fakhrillah Askhal. Tidak kenal kalau dulu. Ta' kennal. Kèng ri'-bâri'en sèdhâ, wafat beliau. Ghâjâ' manossa, masyaallah, apolowan èbu sè ngaterraghi. Sampè' dâlâ berrâ', sampè' dâlâ ta' dhuli dâpa' jenazah ka asta. Dhâri bu'-rebbhuwân, sampè' ngangghuy ghâlâ. Ngangghuy perrèng, jhâng-lanjhâng daripada soro regghuwâ. Enjâ' èpon orèng, ana' arè Mekka apa Bhângkalan, bâdâ sè adhâbu sè bânnè kènya. Arè tawaf wada' arè engko'. Tawaf ifadah rè. Sampè' sapanèka dhâri bânnya'na orèng abân-tolombân. Nangès orèng abân. Loppa nangès. Loppa èman kabbhi. Sè lucu bâdâ. Mon rèng Bhângkalan nangès, maso' akal. Karena pajhât biyasa beliau ka'dinto dakwah tiap malam. Orèng-orèng Sumenep, orèng Makassar, bâdâ'ân ètemmonè dân kaulâ. "Duh, cè' èman èngghi kèyaè ko'." Semi molar. Kaulâ tanya, "Kennal empèyan?" "Enten nèko." "Loh, riya' polè." "Kennal empèyan?" "Enten kèyaè ko'." "Toman apolong?" "Enten nèko." "Sabellunna empèyan onèng empèyan jhâ' bâdâ Ki Fahrillah Asghar?" "Enten." "Maèman?" "Ta' ghânèka kaulâ." Èrè, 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 èrè. Padâ bânnè kana, sè tampo jhungguwâ ghi' buru, pas maos sholawat, amarhabanan. Èngghi napa bhunten? Mon teppa' ka sè oso', teppa' brebes mèlè. Sampè' aèng tèngalla kaènto kalowar. Èparèksanè, bân ma' sampè' molar bân maos marhaban. Kerro ko' ka Nabbhi Muhammad. Toman tatemmo. Enjâ'. Ma' bisa. Lah nèka mon rèng parèddhu ka Allah. Torè. Nèka sadhâjâ sè hadir, tadâ' sè kennal ka Ki Haji Abdul Hamid bin Itsbat Banyuanyar. Dâ', seppo ghâllu. Mon pas sampèyan ghi' kajeppo' ka beliau, usah maso' museum, ya. Seppo nèka la, berapa itu, berapa ratus tahun, berapa Kiai Abdul Hamid bin Itsbat itu wafatnya sudah sekarang? Kira-kira seberapa? Potona kodhu onèng. Èngghi. Wah, tadâ' onèng. Kèng lebah cinta. Bilâ haul nèng yâ adâ'. Ka Syekhona Kholil dâ' sè kennal, kèng abhân-dulumban. Ka Sategghi dâ' sè kennal. Ka Toampar dâ' sè kennal, abhân-dulumban mèyot. Lah nèka. Apa sisi baik beliau itu? Sè kemarin itu. Nah, nèka, ghâbây pelajaran. Abdhina nalèkana dâpa' ka'dissa', tan-tarètan ka'dinto lur-dulur lè-alèna adhâbu, "Ka Fahri panèka ta' kennal lesso. Ta' kennal lesso aladhinè ommat." Èkan ri'-bâri'ân kan kalowar nèng medsos. Onjhângan bulân Syawal 367, kèng tertulis 362. Ka'dinto asllina jhâ' pon ra karor, 367. Bulân Syawal. Padâ bân ghulâ, sataon. Ghânèka pèra' ghun sabulân, 367. Dhâddhi saarè samalem bisa menghadiri 15 pengajian. Coba bayangkan. Bilâ èpanglo, ajunan ampon ta' patè sehat, ngastètè, istirahat. Napa dhâbuna beliau? "Dina engko' istirahat nèng akhèrat." Torè. Dhâddhi, manara bhumè Nabbhi ka'dinto telaten, para kèyaè telaten. Ka'dinto èpèn-opènè masyarakat, èpèn-opènè ka'dinto ra'yat, èpèn-opènè ka'dinto orèng-orèng ka'dinto. Insyaallah, insyaallah. Aghâma terros saè, èngghi? Terros kemudian juga kabâdâ'ân saè. Bân ta' langkong. Ka'dinto sè open aladhinè ommat, insyaallah saè ghu'-lagghu' sèdhâna. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ka'dinto mon pas bâdâ ka'dinto. Enga' kegiatan-kegiatan sè bâdâ ka'dinto, Bapak, Bapak, ka'dinto sè bâdâ ka'dinto, koloman, malem Jum'atan, odi'in, istighasaan, odi'in. Insyaallah tampo jhungguwâ saè. Karena terus terang, Pak, penyakit itu mulai kemarin sampai penyakit yang ada sekarang, hepatitis akut itu, itu menurut saya penyakit gaib. Jhâ' ta' ètemmo bâdâ, ètemmo matè. Kan gaib, cè' gaib. Jhâ' tadâ' gejala-gejala, ada apa? Orèng manyaman-manyaman, sek-sek, matè, Pak. Dhâddhi gaib, dhâddhi mon can ghulâ, kodhu abâ' kènto alakonè rang-bhârâng sè gaib. Adzikir, maca sholawat, dzikir pertama, kodhu nga' nèka, jhâ' rèng jhâ' sè èpatoron jhâ' gaib. Jadi, ya, gaib mangkèn. Dhâddhi, bâ'-abâ'ân kodhu nga' nèka ampon. Masemma' ka dzat sè gaib, èngghi ka'dinto Allah. Maca semma', insyaallah salamet. Dhâddhi, mon sè ta' maso' akal, jhâ' labân dâri sè maso' akal. Torè, nar moghâ terrosa salamet è ka'dinto. Nèka hat-sehat kabbhi, alhamdulillah. Ya, bâsaghi molaè ghellâ', ta' seppo, ta' ngodâ, hat-sehat, ghâr-seggher. Terrosa sehat panjhennengngan. Huh, larang sehat nèka, Pak. Larang, ya, larang. Mon enga' sè ri'-bâri'ân ghuru 2 tahun yang lalu, perpan penyakit ghi' rasaran. Gu, jhâ' samalem pengumuman empa'. Jhâ' sèttongnga ghi' ta' èkobhurraghi la bâdâ polè. Ngètèk. Èghu-ghângghu, panèn mon ri'-bâri'ân, dhu. Dâlla ta' tao sè èbâca'a. Èberri' dâlem dâjâ la èbâca, dâlem lao' la èbâca, bârâ' bâca, dâlem tèmor bâca. Parros, arè kemma sè èbâca arè dâlem. Posang, panik, lho. Mangkana jhâ' ler-meller, jhâ' kal-cengkal. Bâdâ anu, nèka bâdâ informasi nga' nèka, nèka. Nèka mangkèn, pon. La anyar polè, nèka bânnè orèng, orèng la ri'-bâri'ân la ècapo', nèka la sapè. Aduh. Sapè. Can orèng, bu jhâ' ghun sapè, jhâ' ghun-ghunan, polana ta' ngobu sapè, ya. Ma' ngobu sapè matè sapanèka, bârâmpa mèyan rogina. Apa ta' sek-sek kèya? Mon pas andi' sapè pètto' matè kabbhi. Apa saksek makè ta' ècapo' corona orèngnga? Agghu, lobâr pèssè ku calam. Èngghi napa bhunten? Lu jhâ' dhâng-kadhâng para rabu pottrana sampèyan ka'dinto bân sapèna, saporana, saporana, sampèyan ma' ngonjhâng. Kadhâng aromasa arghâ'ân sapèna. Sapèna ta' molè sampè' maghrib, posang tako' èkèco' malem. Ana'na ta' molè samalem, dâpper. Mè' pas bâdâ è kaposang, dâ' emma kacong. Dâ'. Kèng mon sapèna ta' molè sampè' maghrib, posang kaulâ bân sampèyan. Nèka, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mangkèn ib-ghaib sè èpatoron. Terakhir, wahai wanita, sampèyan marè pon. Sè terakhir ka'dinto mon terro salamet tang bhujhung ghuwâ, ka'dinto, "Wa nisa'un masturatun la yatabarrajna tabarrujal jahiliyah." Orèng binè'en notobhi aurat, tidak bersolek kalabân solek orèng jahiliyah, sè ka'dimma ka'dinto carana dandan sampè' mengundang birahi para lalakè'. Bu, kaulâ matora, abâkkèlna kalompo' laki-laki. Wahai para wanita, kènèserrèn kami. Kènèserrèn kami. Kami dhâng-kadhâng ampo ta' tèghâ'ân. Ta' èngghi. Embiyan nèka kodhu tao sambi ajhâr, ka'emma sè kodhu ètotop. Ka'emma sè lebbi penting ètotop. Conto, peggel èngghi ta' peggel èngghi kabâlâ'â. Antara obu' bân dâdâ nèka ghi' lebburan èabâs dâdâ, bhender, Pak? Lah, berarti padâ bân engko' rèya. Halo, ngabâs, ra. Arè, Pak, aroding ma' ta' ngèdingngaghi. Bâjhi ko' kabinèyan. Ya, ngapa, ya? Ibu, antara dâdâ bân obu' nèka pagghun kodhu wajib ètotop. Kèng antara nèka bân nèka ghi' lebbi ano nèka. Arowa jhâ' ghuna ghellâ'. Embiyan polè. Kaulâ andi' dosen bhâsa Arab lambâ' lulusan Mesir. Apa bedanya laki-laki dan wanita? Nyang dosen kaulâ, almarhum Doktor Fadholi Bas nyamana. Sanèka. Orang laki-laki kalau berpikir itu jernih pakai akal, tapi wanita itu yang berpikir itu pakai perasaan. Dhâng-kadhâng sè èkalako sok ta' maso' akal. Dhâbuna Pak Fadholi Bas, torè. Bâdâ rèng lakè' mandi nèng è jeddhing. Pas kaloppaè jeddhingnga nèka labângnga ta' èkoncè. Pas bâdâ orèng dur-nyolodur, abâ' la kadhungnga bengkang mandi. Wah, maso' ta' ètemmo jhâ' bâdâ orèng è dâlem. Sè lakè' pas ngoca', "Apa, eh?" Bhender, kan? Nèka la sè totop. "Apa, eh?" So akal, kan? Jhâ' rèng ghânèka sè dus-nodusi. Mon rèng binè', mandi, la kadhung la bukka' kabbhi kalambhi. Labâng ta' èkoncè. Ta' ètemmo jhâ' bâdâ orèng. Pas maso' ka dâlem orèng. Pas ngoca', "Adhu!" Èko. Mowan sè ètotop. Arèya nè bhâghu. Mon marlo arèya jhân èbukka'. "Adhu!" Sè maso' lakèyan. "Hah?" Coba. Enten nèka malèkas ngartè ghâruwa, Pak. Malèkas ngartè, ghi? Adhu, mon bâdâ rèng acadaran, ghâjâ' èco-koco. Padahal ghâruwa sè bhender. Bhender? Ya, rowa, ya, sadar, pon, sadar, pon, kadhâng sadar. Acora' lebek nyaman adâ' budi nèka, mon. Apa sadar? Wah, pegghel la molè, la molè, la molè, aro molè rasanè. Wah, la molè, la, iyâ la, lè, molè. Nèka mon rèng binè' maonè. Sèra sè bângal malaè ghânèka. Mon ta' kèng cè' saktèna. Bân jhâ' ghellâ' malolo, Bu', bâ'en jârèya, Bu'. Mon ta' kèng ta' saktè ongghu jhâ' malaè ghânèka, èbâlâi bân ghânèka, mon. Mangkana jâ' pon papatah Arab, ghuru, maso' akal ka ghulâ. Bâdâ papatah Arab, ghuru, kèng can ghulâ jâ'-ghâjâ'ân kèng maso' akal. "Asy-syakhsul ladzi ya'murul mar'ata bis-sumti fatuti'uhu huwal musawwir." Satu-satunya seseorang yang bisa menutup mulut wanita itu hanyalah tukang foto. Fotografer, ghuru. Mon laèn fotografer ta' bisa ten nyompet nèka. Mon fotografer, paparpana bhenta, lepas berri' bisa difoto. Akèkep. Èngghi mon kèyaè. Ta' langkong jhâ' mè-rammè, jhân rammè, bro. Bu. Anu, ha, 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 ha. Aro mon èbâlâi jhâ', ha, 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 ha. Totop aoratta. Hah? Jhâ' ro-nèro jhâjhân malem salèkoran. Mon pasa'an è laona dâ' ngala' lao' bulumbunganna. Mon malem salèkoran è compo'na, asadhâka sarabi mon pasa'an. Sarabi. Bâdâ. Wih, ghâghâ jârèya. Kan tao ka sarabi, ya? Sip. Mon la tao ka sarabi, haramna malem salèkoran ta' èkakan, ghâbây ding-lindingan binakana. Ya, nang di. Anapa ma' ghâbây ding-lindingan? Jhâ' ta' akalambhi. La tadâ' sar-penasarna sakalè. La coba ghâruwa, sompèl ghâruwa, naghâsarè ghâruwa. Candhek adâ' pagghun, jhâ' penasaran, ta' temmo essèna è dâlem. Anu duwâ' ghellâ'. Èbukka' sapanèka. Ghi' ta' temmo essèna, ten. Èbukka' pagghun ta' temmo, èkakan sakonè', ghi' ta' temmo. Empolok tengnga, pa', das, pangoca'. Ma' essè nyèyor, ya. Dhu ngartè, wa. Coba mon sarabi. Kèng jhâ' ambu asadhâka sarabi. Bâ ghuru bâdâ makna filosofina. Malem salèkor bulân Ramadan nèka malem sè ècurigai Lailatul Qadar pertama. Malam mulia. Mulia dalam bahasa Arab, syarafi. Dhâddhi, bâ rèng Madhurâ asadhâka sarabi. Masa èko. Ih, nyaman tokang pidato la bhâi ghâbâ. Tapè kan maso' akal. Iyâ, mon sè cè' maso'na akal, la, nèka asadhâka. Kan sanèka, kan? Asadhâka. Kèng pangoca', ma' kodhu asadhâka sarabi, ma' ta' asadhâka sè laèn. Ghi' ghânèka jâwâbhânna, pon. Syarafi, mulya, sarabi. Bo, jhâ' dhâddhiyân sarabi. Padhâddhiyân apa? Sompèl bhâi, naghâsarè. Malè bâk penasaran. Enga' mangkèn, enga'. Alhamdulillah, iyâ bâdâ sè teppa', bâdâ sè ta' teppa'. Adhu, èpasanèka, kodhungnga èpasanèka. Iyâ, mon cè' pandâ'ân, iyâ, pagghun. Arajâ mellè sè ngèbirân. Waduh, ya Allah. Dinah ta' osa bermerek, ta' osa. Jhâ' ro-nèro sèghi. Mon rèng soghi ghuru kan sala jhât mapan paghi' bermerek, si sesa. Ghuru 2,5 juta. La, nawon. La mellè neng Pasar Baru. Pakong sanèka. Sè penting la notobhi aurat. Lakè'an, mon sè binè' mellèya kalambhi, sè bâk ngibir, sè bâk longgar, parèngnga obâ enggak. Ya. Kan mangkana nyaman alakè rèng Madhurâ nèka. Palèng nyaman alakè rèng Madhurâ. Bâlânjhâ la ngala' dhibi'. Lo jhât-jhât sè binè' sè alako. Iyâ la ngala' dhibi', lo jhât-jhât pèssè dhibi'. Pak Camat asli Madura, Pak Camat? Bukan? Hah? Oh, Jawa. Dènga' pompong bâdâ Pak Camat. Tanya'aghi ka Pak Camat, Pak Anwar sè bâjâ bânnè. Mon can akal, sè patot ta' adhâ'âr nèka rèng Madura. Dâri santai alako. Jhâ' rèng satengnga arè bâdâ è bârung. Mon majâr, jârèya. Pakè ngoca' ka sè andi' bârung, "Dhu malem, Buk." Kojok buku tompo'an. Bâdâ, bâdâ. Sip. Berarti ghulâ ta' fitnah, tuh. Ongghuwân nèka. Tapè jhâ' compo'an pan-mapan rèng Madhurâ. Dhâ'ârna man-nyaman. Sènga' mon è Jhâbâ mon kodhu ngalako petthel, lakona bhâjheng. Napa, empèyan? Empèyan palèng namen du lokkè', tello lokkè'. Mon è Jhâbâ empèyan mon kadhung namen padi, sahektar. Wah, bânnè wah korokan è rong-rong. Roko'an mon è Jhâbâ dhâng-kadhâng mèsel. Sampèyan ghâjâ' roko' dhâddhi. Puh, enggak barokah Madhurâ. Alhamdulillah, sampèyan dhâddhi rèng Madhurâ. Barokah. Anapa ma' barokah? Terro taowa. Bânnya' rèng walina. Ghâjâ' rèng asta-asta wali-wali. Ghâjâ' bhuju' bitong. Mon ngèngkèt adu'a bhuju'. Apa ta' kèra mennang ka Madhurâ? Wubuh ghâjâ' bhuju'. Torè sampèyan. Adaftar dhâddhi bhuju' ghulâ ghu. Ponapa? Dhâbuna Kè Sattar ghâruwa, "Bhuju' ghi' ta' sobbhu la ju'-toju'." Pabânnya' adzikir, insyaallah barokah, insyaallah barokah. Nang-tennang, lha nèka rèng Madhurâ. Ini kelebihannya orang Madura. Hebat. Tawakal. Yâ pon Pak Bupati ghâruwa. Yâ pon Ki Badrut dâri mana? Orang Madura selalu berada terdepan. Can ghulâ terdepan. Iyâ tawakkal rèng Madhurâ nè. Mon laèn ta' sabângal, ngècèr bensin è adâ'na pom bensin. Kè mon rèng Madhurâ, iyâ ècèrè bensin, makè la pom bensin. Anapa, Cak? Mon jhâ' tang rejekkè, pagghun mellè ka engko'. È kamma sè andi' keyakinan hebat mon bânnè rèng Madhurâ. Hebat rèng Madhurâ. Saka'dinto sombhângan. Sakalè sanèka, lamon la terpilih, lu maghi la, anu, pon, malar moghâ terros sehat sampèyan. Pak Kalèbun, Bu Kalèbun, terros kabbhi, kabbhi panèka sehat, kèyaèna sehat, kabbhi sehat, sampèyan sehat kabbhi. He, halo, ghulâ polè terros. La ghun adu'aaghi orèng mono, ngènga'è. Mangkèn 50 ètolong, 50 ètolong mangkèn, 50 ètolong. Ghulâ la karè sapa taon sè 50. Tako' para' ètolongaghi, ter ghi' lanjhâng omor, ta' ghi? Ghi pon, saka'dinto pamator, korang bâlângkongnga nyo'on sapora. Èngghi. Torè du'a, khusus di saka'dinto du'a li daf'il bala. Ambiyân la amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد خير البرية، صلاة تسلمنا بها وتسلم أهلنا وأولادنا وأقرباءنا وأحبابنا ومعلمينا وأصدقاءنا وجيراننا، وتسلم بيوتنا ومساجدنا ومعاهدنا ومدارسنا ومزارعنا ومكاتبنا وجميع محلاتنا وأموالنا من شر زلزلة الأرض وحركاتها، ومن شر الأمطار والرياح والصواعق وغيرها، ومن شر السيارة والطائرات والبواخر وجميع المركوبات وأنواعها، ومن شر الوباء والآفات والعاهات وأشباهها، ومن شر الجن والإنس والوحوش والطاغوت والشياطين ومكايدها، ومن التردي والهدم والحرق والغرق وجميع المصائب ومختلفاتها، ومن كل بلاء في الدين والدنيا والآخرة، بجاه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.